Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr cantae Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-euq saflar paw guirdeuv-eu garkawv maqaer jir-euq mirnae, iqnan khoergar nae par maeq tawq ma de. Ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu meuq-anr maeq-ir-awr, Kalizaq pyeuflar-euq mae. Erpersu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq Kalizaq maqpyeuflar-euq siq khoer, naeq-anr lawrlawr saersaer-aer tanqpanq aqma mawrkawr taev taev-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq taef mae. Teumirnae, meuq teumeuq-aq, jawflaf ni ghae-eu meuq mae. Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq pyeuflar-eu deuq ghaqkhaer Pawrluv-anr narhaq-euq, ngamaf heulof-aer jawf-eu meuq-anr jawr-eu Kalizaq lof-aer aqjox-aer daefnya-eu, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya mae laq laer narhaq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aerkhof-eu, Nawmaf Kalizaq geuflar ngae, kakhof-eu jeq ya ngae, saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka khawf ya-euq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmya ghaq noeqbanq noeqlaeq-eu jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-euq garkawv taef-aer ardzaeq-aer sharnoeq dzeur-eu mae. Tiqjeq arcuiv cuiv khawf maqtser mrni naef nae nga laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq gar mr gar maqhaw mawr maqhaw dov nya-aer, naef Saqdaq-euq garkawv maqngaeq mawf-eu mirnae, keuvlar ngae naef Saqdaq gar mrluf-eu gar maqhaw siqnya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu ta. Tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-anr guirdeuv deuv-eu garkawv maeqtaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nar, aqdui khawf naef Saqdaq-anr ghaqler nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq nga laq, maqngeur nga laq laer aqjox-aer siqnya-eu, Miqyaer-anr narhaq-awq. Dar-eu maqkawr ni tser mr haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu ghaqpyawq nyiq jeq deuv nya mae. Tiq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr dawrcoeni naef-anr lavcoeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq ymq-awq. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu guiqlanq shar-eu, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 18, 19, yawhuiq 6 yawnyir 18, 19 lafkhoer haw-awq. Tiq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Nyiq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer dawq ngaeq-awq. Smr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu guiqlanq shar-eu, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10 khawr 20, yawhuiq 6 yawnyir 10 khawr 20-anr hawsher. Saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu heu-aq, nan-anr nae Kalizaq yawqghaq navluf yadeuv-awr, yawqghaq navluf-anr taf mae. Naef taedov-eu khawf ngeur mae. Aerkhawf, teu taef-aer maqngeur-a. Aqdui nan-anr nae nuinoeq tiqnoeq noeq-eu gar nae khawf tafler mae. Saflar paw guirdeuv deuv ngae, naef deuq naeq-aer, yawsanr deuq naeq-aer deuv-eu mirnae, guiqlanq shar-eu khawf, saflar lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-eu lavcoeq lar-eu jeq-anr yalaejae mae. Dawqtawvluf Miqyaer-anr ya anaeq jir-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr hawsher. Jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq juqkhoeq tmq-eu lof-aer aqdui-euq tiqjawq jawrluf-eu mirnae, aqdui-anr kanluf-eu yawqjeq navluf pyaeqka yaf-awr, aqdui-anr gheu paf lar-eu iqbax dawqtawvluf khawf puirjae yaf-eu uqtaf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, aqdui-euq gharduq lavsav taq-euq garma-anr caevghae kar-eu. Caevghae luf ngae, Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-euq ardanq bae-eu ghaq hawr-eu, arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, daq ga-eu jeq-anr maqshar noeq ni lafyaq-anr daq-eu mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq armar paw nuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr anaeq-eu-aq, aqdui jav-eu jeq pyeuf-eu jeq hawr-eu mawrdo Miqyaer-anr bifnaeq-awr, Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awr, pov-eu lafkhoer Miqyaer-euq uqmov jawrlar gar aer-eu mae. Miqyaer-anr ghoejir-eu arbar yawf-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqlaf cawqdir-awr, myavnuiv nuivtaeq-awr guiqlanq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae yabi sheuqghae-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26, yawhuiq 8 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, khoerlof-aer durni, aqdui ghaq baq ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-eu mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer shar-eu tsaq nga laer maqsiq nya-eu khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer dawq maqngaeq dovlaf nya-eu jeq manrmanr-aer, aqdui-euq gharduq manrmanr-aer guiqlanq shardan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, aqjeq-eu gharduq guiqlanq shar-eu laer sheuqmaeq naeqlaf nya mae. Yawqha-euq mirkhanq gharduq laq, nar-eu gawr-eu tiqjeq nav-euq gharduq laq laer, aqdui tiqjeq-iq maqsiq nya khawf, khoerjeq heujeq-eu gharduq sharni khawf, sheuqghae naeqlaf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awr ghaq yur-awq. Tiq naef yawjawf-eu jaqlaer aqdui jawrgar bawghae lafluf mae. Nyiq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer hawr-eu saflar lafkhoer guiqlanq shar-eu tiqjeq taef-aer maqmuiq-eu jaqlaer teudeuq-anr bawdzae ghaenya-eu mae. Smr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-eu aer-eu-aq, dawqbav bav-awr jaceuq-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu uqtaf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khar sheuqghae-eu lof-aer guiqlanq shar gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu hawr-eu Kalizaq-euq armur, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18 hawr-eu 19, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawr-aq Beqtuvluv nga. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya-a. Ngar nawq-anr mqtav mirkhanq-euq manqtawf dur bif ma. Mirtsaq khoertav nawq nae khar paftawf-eu jeq mq khoertav khawf paftawf taq taef-a. Mirtsaq khoertav nawq nae khar puirpyaeq-eu jeq mq khoertav khawf puirpyaeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-anr taf mae. Iqnan Miqyaer mirtsaq khoertav-anr aqjeq janrluf ta. Kali-euq armur gawrluf mae. Teumirnae, aqdui-euq gar uqdzan khawf, Kali-euq armur gawr-eu heu mae. Kali-euq armur zifdan ni yajav taef-a. Shir-eu jeq-euq siqbur lanma naef Saqdaq-euq larghov Kali-euq armur-anr maq lavcawv lar nya-a. Larghov-anr khawf, yawmuiq khawf, yawdoer khawf, larghov-anr nae ghovkhaeq-anr nae urlar-awr, larghov-anr nae ghovkhaeq-anr nae dov-ir-eu mae. Larghov piqtaeq-awr, maqmuiq maqjaq-eu jeq naef Saqdaq-euq nuinoeq hawr-eu gardeuq maqbi urlar ni khmq-awr, larghov pan-awr dov-ir-awr, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq Miqyaer gharduq deuvkhof laq-ir-awq. Saflar paw guirdeuv deuv ngae, yayanr dzaeq dzaeq-eu larghov-aq, nuinoeq nuima-euq larghov mae. Maqjan-eu maqshawr-eu nuima huiq-eu guv-eu nuima-anr nae anrlar nya mae. Teumirnae, aqdui nuima-euq larghov-anr jeqhuq yadeuv ghaq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 3 khawr-eu 5, yawhuiq 10 yawnyir 3 khawr-eu 5 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf shiqshaq-eu lafkhoer daefluf-eu khawf, shiqshaq-anr taf-eu guirdeuv luf-eu maqngeur. Ngamaf guirdeuv ngae, ymq-eu keuka-aq, mirtsaq-anr taf-eu maqngeur. khoertav-anr lavcawv nya-eu gharduq, Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqdui naef Saqdaq jaqmyawf myawflar gar maqtawv ler nar, naef Saqdaq aqdui-anr tiqjeq ghae-awr nae maqjanr nya. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, aqyawf nae jaqmyawf myawf-eu gar tawvler-euq jeq jav nar, naef Saqdaq-anr guirdeuv aqjox-aer deuvghaq nya-eu nga laer siqnya-eu tsaq mae. Larghov piqtaeq-eu aqjeq-eu larghov ya piqtaeq-eu nga. Tiq, nuinoeq-eu larghov ya piqtaeq mae. Nyiq, nuima-euq larghov ya piqtaeq mae. Smr, khaqmae-euq larghov ya piqtaeq mae. Oeq, cawqcawq-eu larghov ya piqtaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq-eu larghov ya piqtaeq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq maqya bi urlarni, nuinoeq-eu larghov ya piqtaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima-euq larghov ya piqtaeq-eu-aq, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovlar-eu mirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, Nawr nawq-euq nuima-anr yawmuiq-aer khanqlanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, daefzir-anr khartaf-eu jeq nuima-anr nae yoerdov le-eu mae. Nawq-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf maershuir byaerdzae-awq. Nawq-euq maeqluq-anr nae dawq lavpyawv-eu jeq bi kaq-ir-awq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw hawghae lef-awr, nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni hawtsov taq-awq. Nawq-euq aqkuir-euq cankawv-anr sharnoeq sharsawr-awr, nawq-euq garma dawqtawvluf lav-iq-awq. Arcar paw maqngeur nar, armar paw maqciq pyawr-aer, nawq-euq aqkuir yawdoer jeq-anr nae ciqdov lef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, nuinoeq-eu larghov ya piqtaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq-anr jawrduq taqbif. Nuima-anr nae dovle-eu mr-eu shar-eu tiqjeq na, naef Saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeufnya-eu mirnae yayanr-euq mae. Smr jeq tiqjeq khaqmae-euq larghov ya piqtaeq-eu jeq-aq, heujeq mae. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, daef-eu shir-eu baoq anr-awr, shiqshaq-eu gharduq ymq nya mae. Tiqpav na deuq-aq, Miqyaer-euq gharduq ymq-awr, tiqpav na deuq-aq, naef Saqdaq-euq gharduq khawf ymq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawf yarkamr shir-eu garkawv, zaqlanr deuq-anr janaeq-eu ardanq bae-eu pov, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 21, 23, yawhuiq 16 yawnyir 21, 23, nyiq pov tiqpov, Maqtaeq yawhuiq 17 yawnyir 21, 23, smq pov tiqpov, Maqtaeq yawhuiq 20 yawnyir 17, 19 mae. Zaqlanr deuq maqghof shaw nya-a. Noeq maqdov-aer yanqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Yeqlursaqlaeq-anr yale-awr, aqyuif aqtsu deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu yanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer ghawqmya jeq yadaq-eu uqtaf, yabi saef-awr smq nan byanlar nar, ya ghofdaef lar mae laer, zaqlanr deuq-anr byacaevni bisiq-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer aer gar Beqtuvluv yagaq ngae, Yeqsur-anr garjer paw sheuqghawq-awr daeq-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-or, khoerlof-aer ghae-eu jeq nawq-euq khoertav tiqjov-iq maqkeuvle hmq-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur nanrghof ghof khaw-awr Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr ngaq-anr sanqtif bitif-eu laer ghae-eu nga. Nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-eu tsawrhaqzaq-euq nuinoeq sharnoeq luf-eu nga laer aer-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, khaqmae tiq mae-anr nae jaceuq-eu dawqkawq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu dawq dovle-eu mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, maqtsaq-a de. Oeq jeq tiqjeq, cawqcawq-eu larghov piqtaeq-eu jeq-aq, heujeq mae. Tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqjoer ngae, maqtsaq maqjoer-eu khoerjeq-aq, naef Saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeuf mae. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr larghov piqtaeq-eu jeq pyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 18, yawhuiq 18 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav nawmaf maqkhar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Mirtsaq khoertav nawmaf nae bimr-eu deuq, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Larghov pan-eu, larghov piqtaeq-eu-aq, lafnyir paw nae maqbi uvlar, maqbi deuvghaq lar-eu laer ya piqtaeq-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq yaq-anr-aq, aqyawfmaf naef Saqdaq-euq aqlaf uqmov jawrluf gar ir-awr, yadeuv ghaq-ir yasheuq khof laf-ir-eu mae. Heu-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr khaertaq-euq huiq-eu khaerdawq pyeuf-eu mae. Maqzif maqbeu mir-eu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawq ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuv nar ghaq nar ya nar mae. Mqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqyar le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuq pyur dawqtawv yawshuir dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq-ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdirmar za mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqyar le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuq pyur dawqtawv yawshuir dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqyar le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuq pyur dawqtawv yawshuir dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davlef-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davlef-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.